Ratusan mahasiswa dari perguruan tinggi di Kalimantan Selatan melakukan aksi demo terkait dengan disahkannya Undang-Undang Cipta Kerja. Sementara itu, arus lalu lintas di ruas Jalan Lambung Mangkurat di depan gedung DPRD Kalsel ditutup. Nampak jua ratusan petugas keamanan melakukan penjagaan. Untuk kabar lengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Ribuan massa dari perguruan tinggi di Kalimantan Selatan, pelajar wan buruh di Kalimantan Selatan melakukan aksi demo terkait dengan disahkannya Undang-Undang Cipta Kerja atau Omnibus Law oleh DPR RI pada malam Selasa 5 Oktober 2020. Sebelum melakukan aksinya, bubuhan mahasiswa ini terlebih dahulu berkumpul di sekitaran Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Banjarmasin, baisukan Kamis 8 Oktober 2020. Sementara itu, arus lalu lintas di ruas Jalan Lambung Mangkurat di depan gedung DPRD Kalimantan Selatan ditutup. Nampak jua ratusan petugas keamanan melakukan penjagaan dengan menggunakan berbagai spanduk. Mahasiswa nang menggunakan atribut kemahasiswaan masing-masing long march dari bundaran Hotel A menuju kantor DPRD Kalimantan Selatan di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Bangsa dan Aksi unjuk rasa nang berlangsung hingga kamarian ini lantaran tetap ngotot bertahan di depan Sekretariat DPRD Kalimantan Selatan. Koordinator Wilayah BEM se-Kalimantan Selatan, Ahdiat Zairullah, wayah takoni Prima TV menyatakan mengancam bubuhan aksi unjuk rasa kada akan balik kanan sebelum Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menerbitkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang mencabut Undang-Undang Cipta Kerja yang sudah disahkan oleh DPR RI beberapa hari lalu. Mereka akan melakukan aksi mogok damai hingga perpu pengganti dikeluarkan, wan rela menunggu hingga bermalam di depan kantor Sekretariat DPRD Kalimantan Selatan. Mahasiswa jua meminta kepada wakil rakyat Kalimantan Selatan untuk bertolak hari ini jua ke Istana Negara untuk berdiskusi terkait perubahan perpu nang telah disahkan tersebut. Untuk mengeluarkan perpu sekarang juga. Jadi DPRD Provinsi Kalimantan Selatan harus menunjukkan sikapnya seberapa kuat dan seberapa hebat dia untuk mengatakan sikap dengan tegas kepada Presiden bahwa meminta perpu sekarang juga. Ya. Responnya seperti apa? Responnya dia sudah mengatakan iya dan siap, apa, melaksanakan tuntutan dari kami. Tinggal kita kawal. Karena tuntutan kami, kami ingin mereka pergi hari ini. Kita ingin pastikan jam berapa mereka pergi ke Jakarta hari ini. Jadi tetap memilih untuk stay di sini? Kita akan aksi mogok damai di sini. Ini juga terlihat kan kita saat ini lagi masa pandemi gitu. Ya. Apakah teman-teman juga dihimbau untuk menerapkan protokol kesehatan? Ya. Bagaimana nih? Sebisa mungkin kita untuk menerapkan protokol kesehatan, tapi kan protokol kesehatan itu harus ada ruang yang besar. Hari ini ternyata ruang itu tidak cukup, kita berkumpul di sini mungkin ribuan massa, dan itu juga membuktikan bahwa hari ini lebih genting undang-undang yang akan berlaku ke depannya daripada pandemi itu sendiri. Karena mungkin bahaya daripada omnibus lebih bahaya dari pandemi itu sendiri. Itu mungkin yang logis yang bisa kita tangkap aksi pada hari ini. Massanya ada berapa, Mas? Menurut data kami 1.300-an, tapi ini pasti lebih dengan kenyataan di lapangan. Sementara itu, Ketua DPRD Kalimantan Selatan Supian HK bersama PLT Gubernur Kalimantan Selatan Rudi Resnawan berkomitmen akan menyampaikan secara langsung terkait aspirasi mahasiswa ke Sekretariat Presiden di Jakarta. Bahkan dalam nota kesepahaman, Supian HK jua menyatakan DPRD Kalimantan Selatan akan bertolak ke Istana Negara pada 8 Oktober 2020 untuk menyampaikan aspirasi mahasiswa nang keberatan terkait Undang-Undang Cipta Kerja. Beserta pimpinan dan ketua memperjuangkan Barang buktinya! Buktikan! Hari ini kami email, kami fax suratnya. Hari ini sudah kami tanda tangani. Perlu diketahui, pada 8 Oktober 2020, seluruh mahasiswa wan buruh se-Indonesia melakukan aksi demo wan menjadi kegiatan nasional terkait pengesahan RUU Cipta Kerja atau Omnibus Law, bahkan di tengah situasi pandemi COVID-19 sekalipun.